Tshe munyanyani ndi zwone. Murena vha fhaṱutshedze avha vha vhinganaho, u vha fhe vhugala hau ha u tshila nga vhudele. Murena fhaṱutshedza avha vha vhinganaho. Murena fhaṱutshedza avha vha vhinganaho, u vha ṋee mutakalo, mulalo na tshumisano, lufuno lwavho lu duge sa khavhu ya mulilo. Murena fhaṱutshedza avha vha vhinganaho. Murena fhaṱutshedza avha vha vhinganaho. Murena vha fhaṱutshedze na vhana na lupfumo, vhasidzana na vhatuka, vhabebe kha muṱa uyu. Murena fhaṱutshedza avha vha vhinganaho. Murena fhaṱutshedza avha vha vhinganaho. Asiva ha vhahulwane, dokotela Masakona, vho ḓa na vhaṅwe vhaḓinḓa, vho ḓisa phaṱhutshedzo. Murena fhaṱutshedza avha vha vhinganaho. Murena fhaṱutshedza avha vha vhinganaho. Murena fhaṱutshedza avha vha vhinganaho. Nṋe ndi khou shona. Pelesedzo khulu. Ri na crisis khulwane. Ndi ri mufuno wone u tou humbela. Vha khou ṱoḓa vhugai a ri vha badele. U tou rambiwa u ḓo bvisa munyanya. Vha dzikhamera havho vho kwataho vha ite vha tshi ya kha vha khwaira vho imba nga maanḓa, fhedzi a thi nga vhudzi vhathu uri luimbo luya lu sikwa nga nṋe. Kha vha ime henefho. Ri khou ṱanganedza hoyu o ri swikisaho hafha. Ndi yo fana the choir. Vha fhaṱutshedze havha vha vhinganaho. U vha fhe vhugala hau, ha u tshila nga vhudele. Murena fhaṱutshedza Makoti a tshi dzhena sa vha na mivhuloni a ndi vhutshilo ha mini? Ndo no ḓi amba uri mbiti dzo sa tshata vhona munyanyani. Vhana vha tshona vho tshona mini vha ita munyanya vha ṱoḓi mudzimu zwino vha ite zwifhio vha ite zwifhio vhana vha ṱuwa nga white waiting a vha pembeleliwi vha ite zwifhio? Kha vha sumbedze tshitaela. Vho murenga vha khou itela ngeno. Style tsha mavhudzi tsha u fana sa thu dzhena vet 10,000. Tshirangala vho tshi vhona. Ya tshi tshi vha tshihulwane u ḓo nṱaledzela. Ri khou yo thoma na mushumo. Vha band kha ri wane a worship song. Lu tshi tou fhela ndi ḓo humbela vho ema mudau vha ḓa vha vula mushumo nga thabelo. See. Haleluya. Kha ri bonye maṱo roṱhe. Baba, dzinani ḽa maanḓa, dzina ḽa Murena Jesu wa Nazareta, ḽone ḽe ri nṱha madzina oṱhe, Murena vho ri ṋea ḽone, uri ri tshi ḽi bula ḽi na maanḓa a re nṱha maanḓa oṱhe. Yehova, ro kuvhangana hafhanoni matshelo maṱavhelo a ṋamusi dzinani ḽavho. Mudzimu wanga, hu na nḓivho ye vhone Murena vha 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 tshi i ḓivha. Yehova, zwo vha zwi kha phurogireme ya vhone Murena uri heinoni miṱa mivhili, Mudzimu wanga, nga heḽi ḓuvha, Mudzimu wanga, ri ḓo vha ro kuvhangana fhano, Khotsi, sa dziṱhanzi, Yehova, Mudzimu wanga, riṋe ri khou ri, Muṋe washu, ro kuvhangana hafhanoni, kha vha ḓivhonadze. Ro kuvhangana hafhanoni ri tshi tenda uri ihina Yehova vhone vho tonda muṱa wa Tshiṱovha, vha tonda muṱa wa Ramavhoya. Mudzimu wanga, zwino ro kuvhangana u ḓo vha dziṱhanzi. Musi havhanoni vhavhili, Zwivhuya na Ofhani, vha tshi ya vha fhaṱutshedzwa nga muḓinḓa wavho Yehova, nṋe nda ndi khou ri masiari a ṋamusi kha vha ḓivhonadze Murena, ro kuvhangana dzinani ḽavho, hu na muḓinḓa vhukati hashu, vhone vhaṋe vho vha ruma u fhaṱutshedza. Mudzimu wanga, nṋe nda ndi khou ri musi ro kuvhangana vha tshi laya, vha tshi fhaṱutshedza, Na riṋe Murena, kha vha ri laye, kha vha ambe na riṋe nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Yehova, ri khou tou vha livhuwa, Murena, nga ḓuvha heḽinoni. Ri livhuwa tshilidzi tshavho, ri livhuwa vhone Mudzimu vha konaho musi vho ri tonda nga mutsho wo tou raliho, Murena. Yehova, ri a vha livhuwa, ri ḓisa thendo, ri tshi ri thendo na vhugala ndi zwavho. Khosi ya mahosi, kha vha hulisiwe vha rendiwe, ngauri a hu na ane a fana na vhone. Nga Yesu Kristo wa Nazaretha ndi a vha livhuwa. Haleluya. Vho naka. Ri khou livhuwa u tshi dalela ri sathu ya phanḓa na tsumbamushumo. We are more than an hour behind the starting time. So khumbelo yanga ndi heyi to those who will be rendering some items on the program, be very brief. Otherwise, we are going to enjoy our lunch in quotes, round about 4 o'clock. Kha minyanya ndi na tshipirioni tshihulwane nga maanḓa. Ra thoma u lenga a u vhi na order u swika munyanya u tshi fhela. Ndi khou amba tshipirioni. Ndi na minyanya zwene zwino ndo athenda muṅwe munyanya wo fhela nga 25 minutes past 4 wo thoma nga 9. Ha thoma u tou kuvhanganyiwa vhathu u vha phanisha. So kha vhoṱhe vhane vha khou ḓa kha program hafha a ro ngo ḓela u foma dzangano ḽa polotiki. Vha nga ḽi foma kha musi nga zwi ḓaho ngauri vhathu vha ḓo fhedza vho ṱuwa nga muthihi nga muthihi. Ndi vhona unga tshivhidzo tshi khou mpfa. So ndi khou ri kha zwiambi zwoṱhe, let us be very much short. Thi khou intimidate zwiambi, that is through experience. A ri wane a worship song lu tshi tou fhela ri ḓo vha ri khou takusa vhaapostle Dr. Masakona AM vha ḓa vha dzhia tshipiḓa tshavho. Every day and every hour, you are faithful, heavenly Lord. Every day and every hour, you are faithful, heavenly Lord. Every day, every day, vha vhe muṱa. Zwi tshimbilisa zwezwi. We are asking for another mic if it's possible. Praise the Lord. Hallelujah. I want you to look at your neighbor and say, look at your neighbor first. Look at your neighbor. Amen. Appreciate people even if you don't know them. Wow. Remember, no one is ugly. You are only the face is only unfamiliar to you. All right. Everyone is beautiful. Yes. So look at your neighbor and say, neighbor. Neighbor. You're not speaking. Say, neighbor. Neighbor. I'm happy. I'm happy. You are seated next to me. You are seated next to me. The reason why people are just looking around you, The reason why people are just looking around you is because you are seated next to an important person. Say, neighbor, Neighbor, I won't charge you for anything. I won't charge you for anything. Every wedding, Every wedding, sit next to me. Sit next to me. Okay? So we're going to, first, before we could release a blessing to the two, we will ask a person responsible for handover and a person responsible for receiving the bride. We cannot do the blessing without the handing over and the reception. A ri vhana ri re tshetsini avha vhathu vhavhili kha vha ḓe nga phanḓa wa u ṋetshedza na wa u ṱanganedza. Ri pfesese uri zwo fhira zwavhuḓi muṱani na mamalo o maliwa, arali a so o ṱahedza zwiṅwe ri ḓo ri koleka hanefha ngori a ri nga koni u pfuka. Heyi ndi mishumo Kha u ḓe vho ṋetshedza u kone u ḓa vho ṱanganedza. Ndi khou lumelisa vhathu vhoṱhe dzinani ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo. Hallelujah. I greet you all in the wonderful name of Jesus Christ. Amen. Matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi riṋe vha muṱa wa Tshiṱovha. Nṋe ndo ima hafha ndo imela muṱa woṱhe wa Tshiṱovha. Ndo imela khotsi ya Zwivhuya vhane vho mu funa nga maanḓa, vha vha tshi mu funa nga maanḓa na zwino vha kha ḓi mu funa na muṱa woṱhe. Ndo imela uri ndi mu ṋekedze kha vha muṱa wa ha Ramavhoya. Vha muṱa wa Ramavhoya ro vha vhona vha tshi dzhena muṱani wa Tshiṱovha vha tama luvha ḽa vhabishopo vho Tshiṱovha. Vhabishopo vho zwi tenda vha zwi rwela ṱari vha zwi amba uri ofhani ndi a ni funa mara ni songo dzula na ṅwananga, ni songo mu mala ende ni songo tshata. Zwino nṋe ngauri ndi na vhuṱanzi nazwo ndi zwone ndo ri vha bishopo vhanga vha ri kha wambe vhone ngori na khotsi awe vha vha tshi ḓo ima vha amba ngori vho zwi takalela vho mu funa. Zwino nṋe nda ndi khou ri kha vha muṱa wa Ramavhoya riṋe ro ḓiphina nga zwe vhone vha ri ṋekedza. Zwino nṋe ndi khou vha ṋekedza hoyu mukololo, zwivhuya ndi mukololo, ndi ṅwana wa vhafunzi. Hoyu mukololo nṋe ri khou vha ṋekedza ene. Riṋe ri mu funa nga maanḓa na vhone kha vha mu fune. U tou vha ṅwana wa vhafunzi ende a si muruma, u na vhukhakhi vhunzhi nga maanḓa. Mara a tshi khakhai riṋe vha tshi ṱo vha ro mu kaidza ende ri tshi mu kaidza u ya pfa. Na vhone nṋe ndi khou ri nṋe ri khou vha fha tshithu tsha ndeme kha vhutshilo hashu. Ri nga tama nga maanḓa, ri nga zwi funa na vhone vha tshi nga mu fara zwavhuḓi. Na ṅwananga we na mu ṱanganedza ofhani, sa izwi no u mala ṅwana wanga no no vha ṅwana wanga, ni fare ṅwananga zwavhuḓi. Arali a ni khakhela ni songo to mu vhaisa, kha ri dzule ri ambe uri a songo rwiwa, ni khou to mu vhona na ene uri. tshi vha khakhela na nṋe a tshi khakhela mara vha vha tshi mu dzudza fhasi afha vha mu kaidza vha amba naye arali vha vhona ngei Ramavhoya hu na zwithu zwine vha khou vhona zwi khou tshimbila zwavhuḓi kha ri dovhe ri dzule sa mulovha vha tshi ḓa ngei ha tshitovha ri dzule fhasi ri dzudzanye ndi khou zwi amba hezwi ndo takala ndi tshi khou takalela ṅwananga a no khou vhingiwa ṋamusi ndi tshi khou ri zwivhuya tshimbilani zwavhuḓi na vha Ramavhoya vho no vha vhabebi vhaṋu no no vha na vhabebi vhavhili nṋe ri khou ni tamela phaṱhutshedzo dzoṱhe ri tshi khou ri tshimbilani zwavhuḓi na muya wa khotsi aṋu u khou zwi vhona uri no ita zwe vha vha vho zwi lavhelela uri ni zwi ite nahone zwe vha vha vhudza uri ni zwi ite zwino nṋe ndi khou ri ndo vha imela i tshimbilani zwavhuḓi ha Ramavhoya vhabebi vha fane ndi vhabebi vhaṋu khaladzi dzavho fane ndi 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 dzi sisters dzaṋu tshimbilani zwavhuḓi ṅwananga vha Ramavhoya nṋe ri khou vha ri khou vha ṋekedza zwivhuya ṋamusi amen. Haleluya. Kha ri ḓo pfa vha Haramavhoya na nṋe Lwamondo vha tshi khou lidza mfululu. Ah, ndi khou lumelisa vhathu vhoṱhe dzinani ḽa mutshidzi wanga na wa Yesu Kristo. Haleluya. Riṋe vhaṋe Lwamondo Ramavhoya ro takala nga maanḓa. Ah, ro takala nga maanḓa. Eh, nṋe hoyu o vha ndi muḓulu wanga. Ndi makhadzi wa miyawe. Haleluya. Ndo pfa vha khou amba uri ah, hoyu ndi mukololo. Hoyu ndi muḓulu wa vhakololo. Haleluya. Hangei Lwamondo ndi thavha khulu vha i vhona musi. Ee, ndi mapfendeni hangei. Ah, u funwa vhathu. Haleluya.